Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyinal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaifa halukum? Sekarang kita masuk kepada al-jumlatul ismiyah. Jumlah ismiyah. Dua, tiga, selesai lagi. Tinggal 3 halaman lagi itu. 3 lembar. Iya. Al-jumlah al-ismiyah. Tafadhal Pak Rizal. Iqra Pak Rizal. Al-jumlah. Tatakawwanu al-jumlatu al-ismiyatu naini asasaini asasa yaini Naam al-khabar. Misal at-talibu i'rabnya mubtada marfu'un bid-dhammah. Kemudian i'rab khabar marfu' bid-dhammah. Kemudian al-mubtada yaqa'u na'am al-kala ma'mimu mi ghaliban hukmuhu ar-raf'u Sekarang kita masuk belajar mubtada dan khabar. Terdiri dari jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah terdiri dari 2 rukun. 2 rukun yang asasnya ada 2. Sekarang al-jumlah al-ismiyah. Ismiyah. Pertama, jumlah ismiyah itu maksudnya adalah yaqa'u atau dia berupa al-mubtada. Apa arti al-mubtada? Itu yaqa'u fi awal kalam. Yaqa'u al-ismu fi awal al-kalami wa hukmuhu rafa' ini dia nih. Jadi jumlah ismiyah itu adalah dia disebut dengan mubtada. Itu disebut mubtada apa?
Karena dia berada, itu isim yang berada di awal kalimat atau di awal kata, awal jumlah. Kemudian mubtada pada asalnya dia itu tidak punya amil, nggak ada amil yang mempengaruhinya. Dia nggak punya amil, karena dia berada di awal jumlah. Dan juga si mubtada ini tidak diawali dengan amil atau yang akan mempengaruhinya. Kemudian hukumnya adalah rafa, marfu'. Contohnya tadi apa? At-talibu mujtahidun. At-talibu mujtahidun. Ini dia. Oh. At-talib dia sebagai mubtada, mim aja kita kasih apa? Mujtahidun sebagai khabar. Jadi sebuah kalimat itu tidak akan sempurna. Misalnya kalau hanya sekedar kita bilang at-talibu, mubtada saya kita bilang. Apa maksudnya? Talib, ya talib. Dia butuh penyempurna. Belum mufidah dia butuh penyempurna. Penyempurnanya adalah si khabar. Ngapain talib nih? Talib, naimun, talib apa? Naimun au akilun au jalisun. Kan belum tahu. Kalau dikasih khabarnya, penyempurnanya menjadi mujtahidun. Khabarnya kita beri mujtahidun. Berarti ini menandakan siswa itu orang yang bersungguh-sungguh dia. Ini mubtada dan khabar. Hukumnya adalah rafa. Mubtada selalu hukumnya rafa. Ini pertama mubtada. Kemudian mubtada itu biasanya pada umumnya ini yang apa pertama? Itu mubtada itu satu ma'rifah, satu nakirah itu. Ya asalnya pertama itu nanti ada mubtada yang dengan ma'rifah nakirah nanti. Tapi pada dasarnya mubtada itu satu ma'rifah, satu nakirah. Itu hukum dari mubtada. Dan si mubtada ini harus rafa. Ini jenisnya namanya mubtada sharih namanya. Mubtada sharih, jelas tampak mubtadanya. Mubtada ini. Kan nampak mubtadanya? Sharih artinya jelas. Jadi mubtada itu ada dua, as-sharih dan al-muawwal. Yang untuk dasar benar pengenalan mubtada itu kita harus belajar mubtada yang sharih dulu, yang jelas. Ini biasanya pada umumnya yang kita pelajari itu mubtadanya kebanyakan mubtada yang as-sharih. Ini yang sharih. Kenapa mubtada tampak? Kemudian apa lagi contohnya? Misalnya al-masjidu ba'idun misalnya. Al-masjidu ba'idun atau al-masjidu qaribun. Kemudian yang menjadi mubtada itu ini harus dicatat nih. Mana ya? Isim-isim yang menjadi mubtada itu al-asma lil mubtada. Pertama sudah jelas isinya isim alam atau al-a'lam. Itu isim alam. Isim alam itu ya nama-nama orang. Nama-nama orang, nama kota, nama tempat, daerah, isim benda, itu isim alam. Kemudian yang kedua adalah ismul isyarah.
Contohnya hadza zaidun. Hadza sebagai mubtada, zaidun sebagai khabar. Itu. Yang kedua adalah al-isim al-mausul. Alladhi alladhi yaqra'u al-Qur'an. Ini isim yang menjadi mubtada. Alladzi di sini posisinya sebagai mubtada. Ini mubtada, ini mubtada. Zaidun sebagai khabar. Setelah mubtada pasti khabar. Kemudian ad-dhamir. Kemudian ad-dhamir. Ad-dhamir. Contohnya apa? Misalnya huwa khalidun atau huwa jamilun. Nah, huwa ini dia sebagai mubtada. Kenapa? Karena di isim dhamir juga termasuk mubtada. Di isim alam, ini isim alam seperti isim alam itu misalnya Muhammadun nahifun. Mana nahif? Kurus. Nah, nahifun. Muhammad itu kurus. Ini mubtada karena dia di awal kalimatnya isim alam. Pokoknya isim yang ini di awal jumlah nggak ada amil sebelumnya, nggak ada aspek pengaruhnya, dia dihukumi mubtada. Dia hukumnya mubtada. Iya. Isim di awal jumlah atau isim di awal kalimat, kemudian tidaklah didahului dengan amil. Muhammadun nahifun. Artinya Muhammad kurus. Hah? Iya, cuman dia nanti apa nama tuh? Yang bagian yang muawalnya nanti dia. Iya. Yang sorry aja dulu. Istifham juga masuk dia. Man anta juga bisa. Tapi kita masukin aja. Istifham juga. Ismul istifham. Ad-dhamir. Isim istifham misalnya man anta. Man anta. Man ini dihukumi sebagai mubtada. Ini istifham. Iya. Misalnya huwa zaidun, misalnya kan huwa zaidun. Berarti huwa mubtada. Zaidun khabar, tapi ada isim dhamir kan? Tapi kalau istifham itu bertanya man anta. Iya, isim istifham. Apa? Kalau anta itu kan banyak sebagai khobar. Ya, antanya dhamir. Ya, sebagai khabar dia. Man dia mubtada dia. Kalau di i'rabnya man isim istifham mabni. Mana tidak mubtada, bukan khobar. Bukan. Bukan anta man aslinya.
Aslinya kan ana Muhammadun misalnya. Takdirnya dia. Jadi man adalah isim istifham mabni ala sukun fi mahalli rafi mubtada. Kam bisa juga. Bisa. Pokoknya isim istifham. Yang intinya adalah mubtada itu adalah isim ma'rifah. Dia harus isim ma'rifah. Kita harus kenal isim ma'rifah baru bisa menjadi paham kita isim ma'rifah, maka kita nanti akan tahu yang mana mubtada'nya. Iya, karena dia adalah setiap isim ma'rifah. Kan isim ma'rifah ada di antara ini kan? Itu kalau dia berada di awal jumlah, tidak ada amil yang memasukinya, maka dia dihukumi mubtada. Setiap isim ma'rifah. Ini kan semua isim ma'rifah. Isim alam, isim syarah, isim mausul, dhamir, istifham, isim istifham. Termasuk apa juga isim syarat juga bisa. Alladzi yaqra'ul Qur'an misalnya. Bisa, isim kan isyarah. Tapi pengguna itu jauh. Ba'id dia. Ini dia nih. Jadi kaidahnya adalah setiap isim ma'rifah bisa menjadi mubtada. Syarat mubtada itu adalah dia di awal jumlah, tidak diawali dengan amil. Enggak ada amil dia, itu sudah pasti mubtada. Jadi kalau misalnya kita baca kitab nanti enggak ada amil yang mempengaruhinya, maka dia mubtada. Tapi kalau sudah ada amil yang mempengaruhinya, iya, kalau hukumnya rafa. Yang mubtada kita pelajarin ini, yang sekarang ini jenis mubtadanya mubtada sharih namanya. Sharihun. Bukan mubtada muawwal. Nanti tingkatan berikutnya baru kita akan pelajari mubtada muawwal. Sharihun. Iya. Jumlah ismih itu terdiri dari 2 rukun. Rukun dasarnya. Dia mubtada dan khabar. Kalau di pelajaran kelanjutannya lagi, kalau ditanya jenis isimnya, mubtada ini dia termasuk di antara isim umdah namanya. Itu lain lagi gimana? Enggak ada. Jadi jumlah fi'liyah itu nanti jadi khabar. Iya. Nanti bisa juga jumlah fi'liyah itu menjadi mubtada, bisa juga. Nanti ada kaidah itu namanya nanti mubtada muawwal. Mubtada ini ditakwil. Ya, nanti. Ini yang jelas dulu. Ini mubtada yang jenisnya sharih. Kalau yang muawwalnya nanti dia bisa dengan fi'il dia. Sharihun. Ini dasar dulu mengenal mubtada. Mubtada itu berada di awal jumlah, tidak diawali dengan amil atau tidak dimasuki oleh amil. Aspek yang mempengaruhi seperti yang bisa mempengaruhi, ya. Kemudian dia posisi sebagai fa'il, posisi sebagai maf'ulun bih. Itu namanya amil. Tapi kalau ini enggak ada deh, aslinya seperti ini aja dia. Hukumnya rafa. Quran. Ya. Ini semuanya mubtada.
Nanti baru kita masuk kepada khabar itu. Mutada tidak akan bisa berdiri sendiri. Dia harus ada khabar itu. Jadi bukan mutada aja kita pelajari, juga khabar itu. Khabar itu adalah al-ikmal, penyempurna dia. Nah. Iya. Iya. Kalau ini nanti mutada khabar ini nanti kalau ada kana rusak mutada khabar dia. Dan itu mutada baru ramadi belum ada khabarnya ya. Rusak si mutada dan khabar dia. Alladzi yaqra'u al-Qur'an. Yaqra'u. Jadi kalau mubtada'nya mahfuz, khabarnya mahfuz juga. Iya. Awalnya seperti itu dia. Enggak. Nanti ada namanya mubtada yang dengan nakirah. Tapi dia kan mubtadanya mausuf dia. Nanti ada tuh. Tadi mubtadanya nakirah dia. Kalau ini kan pada dasarnya mubtada harus ma'rifah. Kalau sekarang kalau ada khabarnya ma'rifah ada enggak? Ada tuh. Enggak ada, Bu. Iya. Makanya ini hanya pengenalan dia. Iya. Ini pengenalan dia. Khabar dengan ma'rifah. Di sini ada contohnya kemarin nih. Di sini di bab isim. Di awal-awal dia itu. Yang di ma'rifah. Seperti anta an-najihu kan. Anta an-najihu. Jadi mubtada itu aslinya gini dia. Ma'rifah khabarnya nakirah, itu dasarnya itu. Kemudian mubtada itu apa saja isim-isim yang bisa menjadi mubtada, isimnya harus isim ma'rifah. Kemudian isim ma'rifah yang mana? Ini dia deh. Ini di antara isim-isim ma'rifah. A'lam, isim alam, Muhammadun, dan isim syarah, mausul, dhamir, isim sifat. Termasuk isim syarat nanti. Seperti man jadda wajada. Di i'rab satu-satu itu nanti i'rabnya agak lebih lapang luas loh. Man ya kan isim syarat. Ya. Man ada tuh ada tuh syarti kan. Jada fi'il syart, wajada jawabu syarti. Kemudian kita katakan jumlah syarti. Maksudnya jumlah syarti itu fi'il sama jawabu syarti fi mahalli raf'in khabar mubtada dia. Man jadda wajada. Man ada tu syart mabni ala sukun fi mahalli raf'in mubtada. Kemudian wajada i'rab dulu fi'il syarti kan. Kemudian jadda wajada jawabu syarti. Wal jumlah syart, jumlah tadi itu jadda sama wajada fi mahalli raf'in
khabar lil mubtada. Itu dia. Iya. Menjadda wajada. Nah, ini khabar. Sekarang kita masuk kepada ini baru mubtada. Sekarang kita masuk kepada khabar. Dia enggak bisa berdiri sendiri dia. Sekuat apapun dia tidak akan bermanfaat ya. Alaysa kadzalik ya rahmadi ya. Sekuat apapun dia tidak akan bermakna. Iya, betul dia. Biar jadi sempurna dia. Sekarang kita masuk kepada al-khabar. Siapa mau baca? Tafadhal, Bu. Anwa'ul khabar. Anwa'ul khabar. Tafadhal, Bu. Ada nama jenis khabar mufrad. Kalimat wahidah mufrad. Khabar jumlah. Fi'liyah. Syibihi jumlatin. Kemudian di sini dibilang jumlah tu ismiyahnya misal misru sya'buha azimun. Naam. Misru, Mesir. Penduduknya banyak atau besar, banyak. Sya'buha azimun. Mesir penduduknya banyak. Kalau jumlah fi'liyahnya misru azuma sya'buha. Azuma. Bukan azuma, dia fi'il dia. Azuma itu fi'il. Sekarang kita masuk kepada khabar. Khabar ini artinya adalah dia sebuah jumlah yang menyempurnakan si mubtada. Hukumnya rafa. Sebuah jumlah atau kalimat yang menjadi penyempurna mubtada. Enggak ada si khabar mubtada enggak bermakna. Dibilang tadi at-talib. Talib. Ya mubtada nih dah. Sahih mungkin. Pasti orang bilang enggak mungkin lah dia mubtada dia. Seharusnya dah khabar itu. Kalau cuma at-talib saja talib saja. Sekadar isim saja nih ini. Belum sempurna. Jadi si khabar penyempurna. Iya. Contohnya tadi kan at-talibu apa tadi? At-talibu mujtahidun. Mujtahidun khabar. Kemudian si khabar dibagi tiga. Ada khabarnya namanya al-mufrad. Tunggal. Atau bahasa lainnya adalah bukan khabar berbentuk jumlah ismiyah, bukan berbentuk jumlah fi'liyah. Itu nama khabar mufrad. Contoh tadi at-talibu mujtahidun. Mujtahidan enggak akan pengaruh dia tuh. Dia tetap namanya mufrad. Mujtahidun. Jadi masuk khabar mufradnya adalah yang kita pelajari di sini adalah khabar. At-talib sudah berlalu. Dia mubtada tadi kan? Sekarang kita lihat kepada khabar. Yang mufrad yaitu seperti ini dia. Berarti kan bentuknya masih mufrad. Dia enggak akan ngaruhnya. Misalnya at-tullabu mujtahidun.
tetap biarpun khabarnya pakai mujtahidun, tetap kita hukumi jenis khabarnya khabar mufrad. Iya, tetap tunggal. Kenapa? Definisi dari khabar mufrad adalah bukan jumlah fi'liyah, bukan jumlah ismiyah. Khabarnya bukan berbentuk jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Maupun bentuk jenisnya, adatnya at-tullabu mujtahidun. Tetap mujtahidun, si khabarnya dibilang khabarnya khabar mufrad. Si khabar mufrad adalah khabar yang tidak berbentuk jumlah fi'liyah dan tidak berbentuk ismiyah itu. Kemudian meskipun khabarnya berbentuk jamak atau musanna tapi bukan isim, bukan jumlah fi'liyah, bukan jumlah ismiyah si khabarnya, maka dia tetap dihukumi khabar mufrad dia. Maupun jumlahnya mujtahidun, mujtahidani, atau at-talibatani mujtahidatan, atau at-talibatu mujtahidat. Enggak akan pengaruh. Tetap dihukumi nama khabarnya khabar mufrad. Berbeda dengan nanti kalau dia khabarnya bentuk jumlah fi'liyah atau ismiyah itu. Yang nomor 1 kabar mufrad. Kalau kabar mufrad ini kita jelaskan gimana ini? Kabar mufrad. Iya, enggak. Mufradin. Iya mana? Dari kalimat awal Mana itu? Iya, seandainya kita ingat itu yang kabar itu jadi apa? Yang mana? Anwal khabar. Dari 9 kalimat kabar mufrad ini. Oh, ini khabar mufradin. Bisa dia menjadi anwa'ul khabari, yaitu khabar mufrad. Dia bisa jadi nanti khabar lagi di mana aja. Kabar, iya kan ini kabaru itu kabaru atau kabaru? Khabaru. Ini kan isim. Iya. Isim kan? Mufrad kan juga isim. Iya. Jadi isim dengan isim Apa dia? jadi mubtada ada kabar gitu. Nah? Oh, ini naat nih. Iya. Itu tahu naat. Dia nanti di kitab lain dia. Khabarun mufradun. Iya. Dia ada mubtada mahdhuf Ustaz. Iya. Iya. Ini naat maksud gimana? Kabar yang mufrad ini. Karena mufrad itu dia isim maf'ul. Kalimatnya satu. Kalimatun wahidatun. Iya. Nah, jadi ini adalah nama khabar-khabar mufrad dulu. Sekarang kita masuk kepada khabar jumlah. Dia ada yang berbentuk ismiyah. Ada yang berjenisnya fi'liyah. Ismiyah itu misalnya kayak tadi misru sya'buha azimun. Ya. Ini nanti ada nama mubtada sani. Sya'buha azimun. Mana sini khabarnya? Nah, ini khabarnya, tapi dalam bentuk jumlah ismiyah. Jadi dia berada bentuk dalam jumlah ismiyah. Jadi nanti ada nama mubtada sani. Atau yang gampang seperti ini. Al-asjaruha al-ghaba
Al-ghabatu. Misru. Mesir. Al-ghabatu asjaruha al-ghabatu, al-ghabah, hutan. Asjaruha kathifatun. Asjaruha kathifatun. Artinya adalah hutan, pepohonnya lebat. Yang mana khabarnya? Asjaruha kathifatun. Ini dinamakan khabar. Tapi jenis khabarnya apa? Ismiyah. Kenapa? Karena bentuknya bentuk isim. Al-ghabatu asjaruha kathifatun. Hutan, pepohonnya lebat. Hutan itu pohon-pohonnya lebat. Asjaruha kathifatun. Kathifatun. Kathifah. Kathifah itu lebat. Banyak. Iya. Dia sama kathifah. Kalau di i'rab dia al-ghabah mubtada' marfu'. Alamatu rafihi ad-dhamma adh-dhahira fi akhirih. Itu i'rab mubtada' marfu'. Alamatu rafihi ad-dhamma adh-dhahira fi akhirih. Apa? Al-ghabah hutan. Ya. Lebat. Asjaruha. Ma'irab asjaruha. Mubtada' sani. Mubtada' sani. Kemudian wahwa mudafah, ha mudafun ilaih. Kathifa khabar mubtada' sani. Wal jumlah mubtada' sani wa khabaruhu fi mahalli rafin khabar mubtada' awal. Mubtada' sani. Mubtada' yang kedua. Jadi dia khabar pada khabar. Iya. Tapi khabar itu dia nanti khabar. Iya. Dan juga biasanya musawah. Mubtada' sani ini biasanya dia diikat dengan dhamir. Dhamirnya kembali kepada mubtada'. Kemudian dhamirnya ini muzakkar muannas kembali ke belakang. Sani kasifah khabar dari mubtada' sani. Dari mubtada' sani. Kemudian digabungin lagi kan? Dijumlahkan. Digabungin. Jumlah mubtada' sani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada' awal. Ya, dhamirnya kembali kepada mubtada' awal. Kasifa khabar sani.
mubtada sani. Khabar mubtada awal. Kan. Baru dijumlahkan lagi semuanya. Wal jumlah maksudnya jumlah mubtada sani dan khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Itu dia. Ini i'rabnya sudah mulai masuk kepada i'rab apa nama itu? Fi mahal ya, i'rab jumlahnya ini. Jadi jumlah mubtada sani dan khabar. Wa khabaruhu fi mahalli raf'in mubtada awal. Khabar mubtada awal. Kasifah. Kalian pergi sana Ustaz. Siapa? Ya, i'rab panjang nih. Nah, ini jarang enggak kita dengar. yang asjaruha asifatul pusat satu kesatuan itu. Iya. Ini yang Jadi di sini aja i'rabnya. Coba sebutin asjaruha mubtada sanin. Mubtada sanin. Wa mudhafa wa ha mudhafun ilaiha. Mudhafun ilaih. Yang mana mudhaf? Ha dhamir. Jadi mubtada asjaruha mubtada sani wa huwa mudhaf. Wa huwa mudhaf. Kemudian ha adalah dhamir munfasil mabni ala sukun fi mahalli jarim mudhafun ilaiha mudhafun ilaih. Kasifah khabar mubtada sani. Ini kasifah ini namanya khabar mubtada sanin. Wal jumlah, mana maksud jumlah? Mubtada sani dan khabarnya kan fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Wal jumlah. Bukan. Ini khabar apa nih? Khabar mubtada sani. Iya, si kasifah. Kasifah khabar mubtada sanin. Khabar mubtada sanin. Wal jumlah. Berarti kalau wal jumlah itu maksudnya adalah mubtada sani dan khabarnya fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Khabar mubtada awal. Tidak. Coba i'rab Ramadi. Fadhal Ramadi. Al-ghabatu mar marfu'un alamatu raf bidam. Kemudian al akhiri asjaruha. Sifat mubtada sanin. Bahwa wal ha mudhafun kasifah
Khabar mubtada tsani. Wal jumlah mana masuk al jumlah ini? Ya, betul. Wal jumlah maksudnya mubtada tsani dan khabarnya fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Khabar mubtada awal. Sahal insyaallah rahmati. Jadi maksudnya adalah al-ghabatu mubtada marfu' alamatu raf'ihi ad-dhamma adh-dhahira fi akhirih. Asjaruha mubtada tsani wa huwa mudhaf wal ha mudhafun ilaih. Kasifa khabar mubtada tsani. Kasifa khabar mubtada tsani wal jumlah maksudnya jumlah mubtada tsani dan khabarnya fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Hakadha sahal insyaallah. Ya, tafadhal. Naam. Iya. Mubtada marfu'. Seperti biasa saja ya Pak. Mubtada marfu'. Alamatu raf'ihi ad-dhammah. Asjaruha tsani wa huwa wal ha kasi. Naam. Mubtada sahih. Hakadha. Iya. Ini namanya nanti maksudnya i'rabnya i'rab jumlah. Sama i'rabnya dengan misru. Misru azuma sya'buha sama misru sya'buha azimu sama. Iya namanya jenis i'rabnya i'rab jumlah. Jadi sebuah jumlah itu kita i'rab. Azimun itu tadi bisa. Azimun. Nah, siapa kayak ini? Kasi fatun. Azimun. Ya. Kemudian khabar tapi dalam bentuk jumlah fi'liyah. Yaitu khabarnya diawali dengan fi'il. Contohnya gini, misru azuma sya'buha. Misru azuma sya'buha. Biasanya ini kalau contoh dasar fi'ilnya digabungkan. Apa? Fi'ilnya digabung daripada isim azuma misrun sya'bi. Azuma misru sya'biha dia. Jumlah fi'liyah, jumlah isinya. Jumlah isinya itu kalimat yang diawali oleh isim dan fi'il. Ya itu apa nama tuh? Dia jumlah fi'liyah tapi dia bukan di sini maksudnya. Jadi jumlahnya jumlah fi'liyah seperti Muhammad yajlisu Muhammadun. Fi'il dan fa'ilnya itu. Ya bukan di sini dia beda. Bukan mubtada khabar tuh belajar. Kalau yang mubtada dan khabarnya khabar fi'liyah itu mubtadanya harus isim. Mubtada dapat isim. Kemudian bentuk jumlahnya itu kalau dia fi'liyah diawali dengan fi'il. Kemudian kalau yang ismiyah diawali dengan isim seperti ini dia. Nah, kalau yang tadi itu cuman fi'il dan fa'il dia.
Nah, dia ada rabitnya, pengikatnya itu dengan dhamir. Misalnya jalasa atau yajlisu Muhammadun. Berarti kan jumlahnya jumlah fi'liyah. Kemudian ada lagi Muhammadun yajlisu. Nah, itu jumlah ismiyah. Yang tadi jumlah fi'liyah tadi, jumlah ismiyah tadi itu bisa nanti dia berubah menjadi khabar dari mubtada. Cuma jenisnya ada khabarnya fi'liyah, ada khabarnya ismiyah, dan dia diikat dengan dhamir dia. Pengikat dengan dhamir. Sini kan misru azuma sya'buha. Hanya kembali kepada Mesir. Azuma fi'il. Azuma besar. Azuma besar. Iya. Mesir itu besar penduduknya. Iya, penduduk Mesir itu besar. Iya. Nah, kalau jumlah cara mengironya misru mubtada marfu' alamatu raf'ihi seperti biasa. Azuma fi'lun madin mabni ala dom. Wal fa'il kan dhamir mustatir takdirhu huwa. Sya'buha adalah fa'il. Fa'il dari azuma. Wa huwa mudaf. Mudafun ilaih. Wal jumlah fi mahalli khabar mubtada. Itu dia. Jadi maksudnya di sini adalah di i'rab satu per satu lalu digabungkan fi mahal. Jadi kayak tadi azuma filun madin mabni alal fathiyah. Apa? Berada pada posisi. Nah, berarti azuma filun madin mabni alal fathi wal fa'il damir mustatir takdiruhu huwa. Bukan sya'buha fa'il dari azuma sya'buha fa'il wa huwa mudaf mudafun ilaih wal jumlah maksudnya jumlah fi'il dan fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada. Jadi jenis khabarnya ini adalah khabar berbentuk fi'il. Kenapa? Karena di sesudahnya dia bentuk jumlah fi'il. Ada fa'il, ada fi'il. Atau ada fi'il, ada fa'il. Nah, sama seperti tadi kan. Ada jumlah ismiyah, jumlah fi'il. Muhammadun yajlisu. Berarti dia jumlah ismiyah. Dua asas. Iya, dua pokok atau rukun. Terdiri dari dua rukun yang pokok atau dua rukun yang utama. Itu nama jumlah ismiyah, mubtada dan khabar. Jadi mubtada khabar itu adalah jumlah ismiyah. Kemudian khabar terbagi tiga. Syibhu jumlah. Syibhu jumlah ini adalah menyerupai jumlah. Mesir mubtada dia. Apa? Iya. Apa tuh? Ini adalah dia termasuk kategori isim ma'rifah. Enggak, bagian yang terima itu bagiannya rupanya bagiannya atau aspek-aspeknya. Enggak dia. Yang lima ini apa kita sebut ini? Yang lima ini adalah yang akan menjadi mubtada. Tapi namanya isim ma'rifah.
kategori nama isinya isim ma'rifah itu. Jadi isim ma'rifah itu ada isim alam, isim istifham, ini insyaallah sudah ada dhamir. Nah, ada dhamir si istifham. Itu namanya termasuk isim-isim ma'rifah. Iya. Sebenarnya gampang ya khabar ya. Kemudian khabar syibih jumlah. Maksudnya khabar yang menyerupai jumlah. Masukin dulu mubtada'nya. Kemudian zaraf. Khabar syibih jumlah itu ada dua. Ada yang zaraf, ada yang dengan jar majrur. Seperti ini. Nah, syubuh artinya apa? Menyerupai jumlah. Yang ketiga, jenis khabarnya adalah khabar syubuh jumlah. Syubuhi menyerupai jumlah. Ciri-cirinya adalah setelahnya ada zaraf. Zaraf itu apa? Seperti fauqa, amam. Zaraf itu kalau bahasa itu keterangan. Menunjukkan keterangan tempat, keterangan waktu. Nah, iya. Dua aja. Waktu dan tempat. Kemudian ada isim jar majrur ya. Jar. Ini dia nih. Contoh zaraf. Pertama kita masukin mubtada dahulu kan. Misalnya apa? At-ta'iru. Mana ta'iru? At-ta'iru. Apa arti ta'ir? Burung. Ini posisinya sebagai mubtada. Karena ma'rifah. Aslinya mubtada itu harus ma'rifah. Kemudian kita masukin yang namanya khabarnya. Karena mubtada tidak akan bisa berdiri sendiri, asda khabar. Kemudian kita masukkan salah satu jenis khabarnya yang zaraf. Anggap aja kita pakai yang makan. Fau asy-syajarah. Ini dia. Mana mubtada'nya? Mubtada'nya dengan zaraf. Dengan zaraf. Fau fawqa ini dan ini khabar dia. At-ta'ir seperti biasa kita i'rab kan? Mubtada'. Fawqa zaraf zaman ya kan? Mabni ala fathiyah wa huwa mudaf. Syajarah mudafun ilaih. Wal jumlah iya fi mahalli iya sahih khabar mubtada ini beda iya
Jadi fauqa zaraf makan. Zaraf makan mansub. Ya fauqa. Wa huwa mudhaf. Asy-syajarah mudhafun ilaih. Wal jumlah fi mahalli raf'in khabar mubtada. Misalnya apa lagi? At-tiflu iya. Faqat zaraf zaman, zaraf makan. Mansub wa huwa mudhaf. Iya. Iya. Wasyajarah mudhafun ilaih. Wal jumlah fi mahal khabar mubtada. Jadi dia pertama di i'rab satu per satu. Wa syajaru mudhafun ilaih. Wal jumlah maksudnya mudhafun ilaih kan, fi mahalli khabar mubtada dia. Langsung kita jelaskan itu khabar itu Mansub wa huwa disebutkan dalam hadis. iya. Mudhaf. Asy-syajarah mudhafun ilaih. Itu dia. Fi mahalli raf'in fi mahalli jumlahnya itu. Iya. Berada pada posisi rafa. Bukan. Fi mahalli raf'in pada posisi rafa khabar mubtada. Kenapa? Karena khabar aslinya dia marfu'. Kalau tadi di khabar mufrad tadi kan at-talibu mujtahidun. Setiap khabar dan mubtada itu harus marfu'. Hukumnya kedua harus marfu'. Makanya dibilang fi mahal, fi mahal artinya berada posisi rafa. Jar majrur. Contohnya dimasukin aja isim majrurnya. Muhammadun fil masjidi. Nah, gimana i'rab Muhammadun fil masjidi? Muhammad mubtada itu kan. Fi harful jar, al masjidi isim majrur bil fa'a wal jumlah fi mahalli khabar fi mahalli raf'in khabar mubtada itu. Kita jadi ada khabar kembali ke mubtada dia. Iya. Jadi misalnya Muhammadun fil masjidi. Fi sudah jelas harful jar kan, mabni ala sukun ya kan. Apa lagi? Al masjidi isim majrur bil kasroha wal jumlah, maksudnya jumlah fil masjid bil kasroh ya, wal jumlah fi mahalli khabar mubtada. Iya. Atau misalnya Rahmadi fil masjidil haram misalnya. Nah, itu juga mubtada dan khabar. Rahmadi fil masjidil haram. Misalnya at-tiflu fil baiti. At-tiflu fil
baiti. At-tiflu apa kita i'rab? Coba i'rab at-tiflu Rahmadi. At-tiflu fil bait. Kemudian mubtada alamatu raf bidhamah alamatu rafi ad-dhammah mubtada dengan kasrah. At-tiflu fil baiti. At-tiflu mubtada marfu' alamatu raf'ihi ad-dhammah adh-dhahira fi akhirih. Fi aful jar mabni ala sukun la mahalla lahu minal i'rab. Apalagi al-baiti al-baiti isim majrur bil fa. Alamatu jarrihi al kasrah adh-dhahira fi akhirih. Wal jumlah fi mahal raf'in khabar mubtada isim majrur bil fa bukan bil fa. Alamatu jarrihi al kasra adh-dhahira fi akhirih. Jarrihi al kasrah tu adh-dhahiratu fi mahalli raf'in fi akhirih. Wal jumlah fi mahalli raf'in khabar mubtada. Ini nama i'rab jumlah namanya ini. Apa? Dhammah mubtada memang dengan dhammah dia. Marfu' dengan dhammah. I'rab dah. Ya. Jurur. Iya. Isim majrur isim kasrah. Harus sering latihan, Bu. Alamatu raf'ihi ad-dhammah fi akhirih. Aful jar mabni ala sukun la mahalla lahu minal i'rab. La mahalla lahu minal i'rab. Iya. Nak yang apa? Fi la mabni ala sukun la mahalla
lahu fil i'rab. La mahalla lahu fil i'rab. Fil i'rab. Enggak ada posisinya pada i'rab. Karena huruf kan mabni. Enggak ada posisinya di i'rab. Ya, la mahalla lahu fil i'rab. Apalagi al-bait ya. Al-bait isim majrur bil fa fi akhiri wal jumlah khabar mubtada. Khabarun mubtada. Raf'in khabarun mubtada. Nah, sahal. Dia nama i'rab jumlah. Nah, kita duduk, kita tutup. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.